cocok banget dimakan saat hujan. Pertama, siapkan tahu putih, lalu goreng sampai kulitnya keras. Di mangkok, tepung tapioka, tepung terigu, daun bawang, garam kaldu bubuk, lada bawang putih bubuk, aduk rata. Masukkan air yang panas, aduk rata sampai jadi seperti ini. Bagi tahu jadi dua, ambil sedikit tengahnya, lalu isi dengan adonan tapioka tadi.